Mwanjo muligereri chinga ki nechie egeikaro ritukerigali alero ria Jumapili na gukenyere tu nigo murai bwense arobereti gutarira orongo rwa gusiesa matuka atatu guchaka rituko ria Jumapili tariki 29 onye kende gocha nyemeroberi ndemengao tegonyara kaba gegwesonania ase etariyo nakio kegendere kurigereri bwana mono chinga Kenya gendere gutara kurwa ase chinsemo chia Western Kenya nabo igo chinsemo chia Luanyansa echio agendere taro chinsemo echio kurwabo chigukorera sorongora gusi nago semeria okone kuri sorongora gusi nganza chinde na barache na matunda nabo igo chingwana niko chikente koneke kwa kubatikana amo netariyo na ritukoria rero asenjera bene niko tuguchikorigereria na rito na tosemereti kurwa ase gosokugania kwa abantu guse kurwa sorongora gusi ngorokie kubatikana amo netariyo omwanjwa omurigereri nabo igo anene mono chiga kiaberiga gutara sorongora gusi na ngi Kenya kaboga kwaneke kwa na nki erobanyene ara expect kurwa se orogongorwa gusi setariyo nabo igo omugusi na rengi ara expect kurwa se omorai wense muske William Samuruto na munene mono bange bakonire gore getange kiereri na yanda mange na yito kuchikonyara kabato kurigereria ritukoria rero goso uriyo kuchikonyara kaba agago tokonya kurigereria setariyo ritukoria rero no muske Samuel Apoko Samuel Apoko niga bete omujumbe gose mwamusiebe godi ya Kigoro chintundebere kuri mwaka w'ekirubere na 13 wika mwaka w'ekirubere na 22 asanya tukabaga gutigero kyo bamusiye agonta yibotamenga tari yabweto nigatigete kyo bamusiye agasuka igoro kuri kyo kyobo chumbe karibu umusikie Apoko biamano yo minto toto sokondangirina rero ocha kwanire na njaba usi nande tokorenia sawa itumbia mono because ya turendira samatuka kurutwarenga almost a month ando tokonye twanyori bagiri gochaga karibu sana asante na rituko ria rero tuchakire se samangana itama yeri tukoria ngorora kana gokwa na sekretari chinsemo chia Keumbu statement ere kwa meki igoro ya obochori sechinda bangana bara kumanga ngi kwa minute igoro ya nenda muno bochori bwanyari bari masaba bwanyari bari chachi lero twarenge nyasaye nato senia otwarenge onajige tuno mofato goro kumaticha amo twarenge no mo MC we ward ya Keumbu nanda na banta geteko tabanga mbiyamano mo MC o Keumbu ando bero musani one nanda na my brother twabere nere na beren kumona chanere politics ye nandi twasukire nandi bon netamu ya kabere nera bwate na inje na gambete tamu ibere actually ga twarenga matanga kete nyomuga kokorukoni ndo na difata maticha tutayotenga katoligiri baga na njuto genda tosire kanisa tukamo promise ntogenda bono maticha na twakire simi atolikira bake message bono ntwara komocha na gegoro twatokari the invitation ya to ile tani ya fata no tane parece na nende omweshimiwa Peter gekana na muhindi ara aspoi ere no MC we word ri tare komacha nende agantebinga ntwaliriteira na inje no muntu gosoma mariko ototo minto gosoma se kitabu ya Saburi 116 fungo la 14 gotanga ningi kira ni chira chia na somo nene na wasama sia abantu bae bons bono ni ira na rwikira ni ko na riteira asefata na abantu nakegora bona kare twekari the function was good nduto ikano mweshimiwa Peter ne sare na bon ngegerete ganante gerete karona mata bingo chanda na bantu bagusibonsia bagima barigerete gatembe twanyora fato okore ne Sacramento abantu bari kore to ikaransa lende twaganya paka e function yo gusangelia chaka timaitiki kwara komboli wetania wa e boring era on kwamboli statement nambe you know enda geta abantu baminto bantegera abantu banye kwanire sana ese mitanda statement yao bande ba timatinge bara ko misinterpret ke bonta de kwara sanga enda geta abantu baminto bantegera bure boyo manyani ngwa kwa inche kurwe nkoro yane nande isa kunyuria abantu baminto in 2021 the current president yokoruguri amuruta karare deputy president yagacha kuchangira abana musiki ari Kisi high school school ya Kisi school national school aba misintu ajeto by then I was in office inche na kwanete buya abantu bategera nande kiribu ekinche nko anyo getagete na tete ngoso kuigura esatiano mogongo igeri kire guri amuruto nade ngadabanga William Ruto will be the next president of the Republic of Kenya in 2022 tinanya go change tinda change
engineer supporter ya William Ruto, the current president, and I will continue supporting him. Tindaro as a person in Kiango said, as a person, abantu bamintu bwata buya. And now, engineer a supporter ya William Samoei Ruto, the president. Na anda bono iga nkonya kogenda ni ngora na arosi movement ya gurugunga two-term movement whose election for William Samoei Ruto. Bono akera na ikaria igona eguri baga na te area MCA anya bantu bamino barengo bari kemangana bamino iganda ngiringa bari bakuriyo bochumbe bwanyari bari chache ninjatanga kurangiria igo bono kwana position yane eyarenge gukwanira obochumbe bwanyari bari chache whoever misinterpreting ana kwana one term injetinga ba one term paka tokore onyinko ba moyo paka chikure cha 2027 na ande twake chikura njende two term to stay and they let me people taking to the bank I'm in two term as over president I and onye gojo kombori ningeresa na but I stand here abantu bamanyenga in two term asiguru na ariye kerona eguri baga anaegwa no yori gitubo chumbe bwanyari bachache na anda stay na tenina tabiringa tindi ko chikuboria osina atigire osina akorireki bono kerona eguna tenari na tebaiga inchenu monto kurigiria mariko gagoteba ngachinga kichomo alio ebikonene ebinge mbikorekane biri togo soma se gitabu kio kumanuka egeswari tokoroka egeswari ngakio kumanuka ufunuo egesongo tokoroka revelations ya oro kiringa bimanyiri ya oro kiringa Yesu mbwangarache bantegere bu statement na ere inameki bono riende Yesu gagucha igagucha apoka trabo mochumbe. That was the testament. Yeah, nanjina kile nargo sababa anto baminto barenge ke ombuaria na tebanga baminto. Tuabeira abange incha poko nonde. Igo na ati mission ti abande batarengo na mission bari barenga poko ne rorengo o Dr. Birundu no arenge oyo minto kengo nyambane no arenge ne manager ya Said no arenge the current member of parliament. Are you seeing that? Na makobeke statement nga haki Yesu ngo chare bwangu. Motare wanja motutuni oyomo keremia omonto limo osentwaera because some of them mbaro batarengaria bari no bono the former member of parliament Musketongi na bakoranga nere interest njira gorok njira unless I stand to be collected by him nandeng na bande batara ntamanyiti bono einere statement na mekeringa ki gake kamuranja abanyari ba chache motare wanja motutuni limo osento ntoere yesa atara gora ataracha nakina kuana buye na nabe kaburungi ngaki mweshimwa Saidi ogambire na kiri kiroge kenere ogambire ereka gambire one time etamu emyaka 5 tigasuke nonde nera akora ngaki aswe osentoere that was the settlement oyora enza chinde na muziki gwata banga ase ka karogoligerere gosena muziki William Samoei Ruto nyuma taraje tetaro ya nga tarako gwasera kendi gyo kiragero change ona se myaka 3 ayo manyana sana individual tarako gwasera ayo manyana sana individual na eye irabe personal kidogo ayo manyana sana individual onye tarako gwasera njerera rago kolere buya ya sana individual tarasa boge be kaboro ngana goga goche inje tarango sera na let me repeat it from where I sit asoko mbori ya maswali ya no riki wa mangana inje tarango sera ikotindo cheriso ninda mwangere because abantu bamintu tigato tabani inche na mwakirite kura na abandi akagera akabe president yonda roka no muntu omokerende whichever way nima etete ngoko kibantu bose nande wanza kumuruta magena because tam ya etera gora traera engaki ye tam ya ereke abakenya ba decide nganko murusi bare apoko tagosuya intarochi narobanyu buya bono namonta eteko tabanga ki inchetarango sera nakige kora mberto namba ibere ngwambori nga buya bwa emboro na ebuya bwa emboro since independence
government ya Ruto nero yoke ya imburu ya balimu abange since independent. Ruto na be deputy president ya omoske Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta nero fikiane ntwara go santake lakini agachaka bera fikiane ga tugo chukorera. Ndata banga Uhuru Kenyatta abalimu arigete. Bagweta 20,000. Go back to Mwai Kibaki, Moi and the rest. Ekinekema. Giakabere. Sai toko nyagoteba ngatiri gokora gas. Injenta gete gutena na nde converse before God. Omumuro kongendi. Ore driver ya nas by now. Mukaya karwara. Tukamoleta tukabalifadi to Eldoret. Tukaenda tukakanasha. Tukamwire Eldoret. Muswadu ya kabarwa. Bakaru problem isi yarenge akabero for 1 week. Ebiri gaja 287. Ntwaka ntono nesiringi. Ishai ya kanet 287. From that ndorari ndinga abantu asmaja sibako tebanga NHI bunero yarenge buya. There is no any single day. My sister Karwara the late. Engaki president Uhuru arengo NHI yarenge. Tukamurushema tukamuira Eldoret enyagitari ekoro kwa Top Hill akabarwa magongo ebiri egacha 1.3 Tado kuona kura 1.3 NHI ya kanta 167 Nkariga ngakana 1800 cash eji atigarte na atigarte nta toti tintanya kwanda kuiba kaba Tedo de background. No, I think Bueno, from that, as much as you want to nga go konya, injira moto ito kata bang sa ko ko kini example na. Iko in kerinta ito kata bang aki onya bantu onya sai you in fine tuning era kore. Ne kerinta ate bang keringa a president means well to the Kenyans. About SHA. One problem, korengan korengereri, ne minister. Duare talks more because he's a politician without wotakora policy making. And that's why I like the minister we have and who else from Kisii. Almost kemiko siwamba. Talk como nyoro kolimanga na mange. Atene nilito mustari iganga. Ministry inkieta gete. What is the policy? Ega kore. Wano tuwari gabwata mangana amange ukuri woka wano uri tata kere kwa gubo minister atakere kwa tigara kwa member. Abe electrified. Otherwise SHA would be the best. Minister, yes. Na egendo gerigia kore kabwango iga nyuma taratso ase kwena kikegara to kwanira bono iga igoro iyemebere nere yatoka chinse mochia Kericho iywe gatebe kananga nigo ya rworongo rwagusi kurende aba nyanyimba badisi aba ene kiringa niga mebere iga ya rwase enyagitari ya Nyamira ya Nyamira ose ngendwe ne ya Nyamira Nyamira mochari ya irwo na ne dichikondi ya goseke kambiro gya na jetenge mebere ye irwe chikwane gwa ase tinza mechi ya Kericho. Bono liboli ligo chaiga muna mo ngwabeto mo MCS county ya Kisii. Orongoro gusi na se chimbera chitaiyo chia serikali go sema kaburini ataiye go chakwikirenda ali go se inkiura nyako go kwana chenda ligo yo gente ke gyonsi ke karakiale tribere sande kala bande batabanga kurugusi na rabande bajaga tabanga go sena abantu baite to go senika kichiriche chia sabali ya matiankiango lakini ndeti si ajaja na kinga bebere itiri ku terikuruese county ya Kisii ni kuruese county ya Nyamira lakini ndegento de riboli na ndinga inkie kuruseri go Nyamira ero chigane ukalicho. Number 1 DSA eronja to tebinye mebere ni abantuki then obotuki mambe bugo chaka kotaka kotindo korwera tabono nche tinda etingira nirigento tamba DSA nere takire ko tebinga ki emebere yaruse tu Nyamira abu mochari ekairuba ka Kericho ni abantuki uranyona abantu barwete Kericho because one rorio ngaki mebere rusukuru ku Nyamira Nyamira is part of Gusii land eiru Kericho which means akaba asatenirie mebere sna ro sna nere mebere ikomine ba lakini ndra gego tilo ne baru tabunga nerenga na go ya tindi na comment ya ire tu gatinde ko botuko eta gero ko tindo koru
manyunga ne yango na ndengi yarwirite na edisia ya mentanga liruben dilirwete nyamira ligotebanga imibirenza chindi gusokonya nigo yabere mocha limono yatakere kwenda ko gachu yani bachiri bate banyene mbanya gutoka bona libo lirina nega neringa ki nkie kwire na anya banyene mbanya gutoka nkie kwire Kericho aya mano noyo kubori ngaki ose ndebwezo kubona kingi yari kwire Kericho Kericho sene government is a county government of its own eronga kiar wanje mebere iriso igo before na ke kora bakusiba ko tebaiga before taraite ke baki osege simba kura bone ngo konere sia korte ke baki ke yejeri nyomba yes igo liboli nene ki before dotra boli ngaki inke mebere yar kuwere ya nyamira inki abantu abakirichoro banjere tetinde ko itali yabo because mebere tarigento kere invisible egarukyar ko irwaria ichingoro njale mecho igo which means abantu bare nkole bana banyamira ngolere mira ya meka bego mere ekabebe bire yose ngore ko mengore iyo yani ngore ineremu abantu county government ya Kericho tamait igo these things before you blame even nyamira you should also blame Kericho government yes because ari go tinde kwa igo there was consensus abakati y'abantu banyamira n'abantu bara bakericho but let us leave it there Kenya ne wate tokura barang among the best say investigation but to investigate bamanye number 1 turamanye mebere ne y'abantu kire aba kusibaitu usinora nyore naba abantu bakericho number 2 ndi bakwete and what caused their death because umuntu gakoiru mochari nkori igwaranga ki oyo garusunka gakwete ya basateni zingangi kya moita onye nyagitari na level 6 gakurusu waru chimate efa na beri kirengangi kya koraki kya moita tomanye exactly ngi kya itabanta abanta na ekama ne risoni emakori ngagi ingibar kuruserwa bachikutende kwara ahari na abange baba bakobolinga nzachinde tutabwati nyambera muno bono ese county ya Kisii gosento bwatu mochubo soko tubwata nyambera nyamira nebwate abande nzachinde banyari ko ukishoninga nzachinde ne tayo gose ya ichoire gose dinge timaiti yabwo haya buno murai but you see in tayo ko kwana ranga ya Kisii because nyamira ebintu mbere bisini ndi yani osine bisini ndabere gose ebintu mbere tutanyare komanya aneso muntu nyamira toka ARS because nyamira eron chetimaiti where the place is designated ngane nya chimbera chikobe but intuntu abata nyambera no babe kirechiro osino echiro yakore yabe which means tinamanyo mugaba na rati osina ndo rigiria sangao ase meberera abeku because no enu bimbu aristo akabekire ga dra jambiri rurari naro wona abara ameremeria airos to jirin igo no ni ntuga ntindo chose ntobwata sabantu umuntu nakwa ayo menyere mocheria abanyene bangire gutoka aratu I don't think igo is we appeal to the county government turobora ibo mugaba na simba bari yasa mebere gutindu kunyamira I cannot be specific because timanye tikonyo senebwate osene etabwati na kyako batar gutinde ko are you seeing that but lende ki tirage tigera igo ototomindo toganye metajensi singi ngichigo cha batoto mwanje muligiri mbere US serikali ya nyara kwa kana kuwetera seke ekyombe kirya DCI ngabo tukibwachakire na aritukori yangyo nigo barachikobori kigambira kenene kinyara kabage ko bari baga gotindo kori mbere yu ndindo botukibonyaga bakane kiwe manyunga mbere ne abanyene mbarabi gose identity yabe manyunga abambare basiriti amagimabo na ndenchira kibasiriti amagimabo na nenga kijekirite baka ebagacha kutoka ase nyambere yu maitema muna makapurini ase county ya Kericho togotina na yu musika poko muraibu nsengo jale Jumapili rogoro gusi twaligere muna chire chinsemo chia western luonyansara yaralenge na gantukani kya magandaro inkiaba gusi ba expected kureso muraibu nsekara gocha gusi gochaka chundi tuka Jumapili yitangani ntaire kata nanje no murai ugambire na ndo tararosa kugamba nagende kugamba guchimutwe because basanga once a leader it means to be a leader na ndine supporter yae na njente kukwana kurwa asige steni kitu gya tembenga a president you are most welcome as a county yetu ya Kisii na Nyamira or Gusii community number 2 asa Gusii na se omorembe otutaete abantu baminto
abagusi bagoteba nga moyo muya urusi ng'ombe serere into president geje ayonyo tumutageti kirabuo nandonyo gogose mukutane iyo oche no molembe omotegerere egegoswa egetagoswa kire but what I know nche from where I sit no nyete ndate because my nimbata barai nimbata barai do me nimbata mo MCone nimbata timaito so tebi nimbata mo MPone or very close to the president also Mheshimiwa Said Chanda nimbate omogabana Muske Simbarati na nero so ile tutam na acha kanyora mo seneta na kwa na rierenga erengwantam tingo manyo sina cha toko omo women rebu tutamware Mheshimiwa Donya igona amanyite I think na hata members of parliament ba kuri constituency chinde babo soro chief whip babo Chabet Nyakundi babo Alpha Miruka and hata affiliates members of parliament ba chile for two term na bano yo minto manduku kurunyali ban masaba oyo minto Choas Nyamoko no mpungo UDA Steve Mugaka for West Mugrango women rep ya Nyamira Cherusa Momanyi and I think those are the people abo abandi bari want amtima simbaje but you see now in leadership as much as you don't subscribe na bono nje tindaikira umugabano ni simba kabisa na wanyotore tuta lakini inyoro chile na bono kiogoro no bwane there is no way I can miss umukutano hiyo yonko ndo nyikara senkire inyunkyo umugabana gotera onyiwete na abajumba abande na bonara ko in college that's a book statement abande bari osengwanta na bro baje because oyo gocha tinta yetwa murigereri na William Ruto onda yetwa murigeri ne president the Republic of Kenya tuanche ne president until he dies osaru siku ebintu bine bibere bamotegere weta bago prescribe to his ideologies or not bamotegere lakini kuanga atorgocha igo naintu we lack something that's number one. Number two, abantu mba expected so many things nabono njitiganga and straight to nyari ba chachi where I have interest Mheshimiwa Saili na arenge igoro ase ward ya na agamba kiogoro agatagora bakechiro na roseti which is right abantu banyiguya I'm not complaining nganki atagorete because from the information I have no tantebet echiro ngwa agachwere kiogore nene bono neri agachiro masimba neri agachiro kwerendera masha na motonto moina aso mugaba na boye such like sabantu baje kobera ime binte bingi bira bekumi ona ke batagorete na itu agachite county government nche no mugaba no ringo by that bagatagora ni ndonkele ense maria Mheshimiwa tongera chagete ngane court igo we expect ne president yegoja number 1 nekyo aigore chire yo anye commission number 2 enyari ba chache and this one I want to tell even Sahil no mochumbone and Mheshimiwa Sahil where you are sitting where you are and your supporters ekenekia rusitong you see now 3 years down the line para yera mtra chak we expect the chak bon by the time toko na chikura 2022 which is next year taramu itira kora traba isono jiranyore bali miramaraba akonye yabegune asa ake portion yenge out of 56 kilometers saidi atotebiri kere online on the question I was asking einekemo yani abantu bambo atabuyenga ki igo we expect abantu banyari bachaje a commission ye para yera but also on that point ongajire nkwanira abo because njino mwana siasa you know when the time of tongi akaba tamu ntangani ramutiaba ekeraje tamu yakabere akaganya 3 years down the line na liago chakobeke ramu ego chakakururia aliga guturumbuka abantu bakamutumaka and the question we are asking na inje no muntu what interest ya nyari bachaje na abande ingi saidi na anemanya fortunate enough
a member of parliament yani ko Mheshimiwa Said Chana is a member of Roads and Public Works Committee. Inkia ganyira pake miaka itatu ya hitire oyo no yokane we have only 3 months to close up to the next financial year. Ikono mwaka ya mwaka rete otigarete. Era mwe moja. When you go to Chavet, I don't have anything personal, but I want to explain to our people to get it. Chavet immediately took off as a member of parliament, as an MP of Kitutu Chache North. Immediately achagete para ekoendo ndiri yari. Timanye tibuya Marieta ibuya, lakini ekubata kuchioro ora maate yeruga. Since then, nango kwana from the information I have, Chavet obekire chiramu chibara irenga inye. Bono muntu noyo no moboninga inki. Bono nanje ko bori Mheshimiwa wana Saidi ayenki kware ko korase committee no nye kware ko no nyorenga tare ko gendereria ritongia abegete because itongi nje gire tase ke kabekwiramu egekiraria sakuru ku matangamano egakirero tanga immediately asoete igare kubwateria ari tangira mwiri tanga bona asap nango kwana kuri studio tange pale eri kuru liariga matangamano ecenyaguta egende kegati egende bwo tebwo ne bogeke egende nyabisabo tangererete. You see, tabwati an excuse yawo ko totebinga nki konya ko 43 years agocha kuganya bono abeke parera mwiche kube kubono etaere 56 kilometers omwana minto ne chinyinge kitaere within 1 year 56 kilometers kuruga baka Kirigors no origin ejikandi chikoera ndi chikoera of course nitagete kumwera nimbu yamono asoko bega kilometers chinyinge 56 chocho muchumbone na kwera nimbu yamono lakini okwanyorwa bobe igogo ikabe como que sana wetre kigero kyo ntomoite sana ntomotenga toko be committee ya Roads and Public Works ekera abandi bakubaga barama no bari na barwe committee arama genda na Kuru West orojira mwine ngachabekiro inkera abantu bana bakwamba inkyogo na kituta muntu utagito muntu ngapo oikaranzo tebie committee ngoro kyangese para yane korete onye ndirisa ili ari kokora pakokora maguru ngenchiji tange para tayari na to kwana ya tange chipara no ni sato echibekira ni Chavet example naro ogendo osoro akara so 2017 to 2022 e para ya nyasembe ya tenini korwa nyasembe gochi kenyanya osora ka make sure ya gore ekero go so imitur kwanza kumine ngawo muchumbori nini egya korete igo kubwatero nagia ko gara ekero de task report chigo soka ngo kurangeru osono ri oremi lakini ekero implementation ya ko rungwa korete kwarengo osora ka make sure pare ya bwate osora ka makobeke parende kurutabaka yani kurugunya chenge tabaka egajigo soka ari nyandiwo ende kagenda nyabigena egatumuka godchaki ekagenda kujumate are you seeing that egeraso atetamu yakabere nabegete yaboye alinya korere bona ya eri nonyu wet endo begire ochinya nyakeyo ochiabu ekera babande bawe kransa because omaete tangara gote mwana minto omochumbo ne role very close to the president very close no nyembono onye Saidi atagete kokonya abanyari bari abatumbe none meremo chi board nini tangane rotangani na bate chinguru echo chinan lakini no mato no Saitanya kobeka no monte board none ya mabere kunga cases to moliki to moboli as much as abantu bara irenga singenjo inje toko lichukura but the reality remains ngaki na rara iroka seme yechipara kobe committee nganone ramwe tachageti ocha kwa we are remaining 1 year to elections abana katoka ndo kwanere ko yoko semelie ose ekende inkeringe president we expect him achato kwanere pare ya tutebetie furaoba kuru tarachambiri mate se chaba China batigira yenda bakatara mocha gutira nanda tutebi e pare ye pakka pometi atebete ngebe two way to wana ekina kito expected ni kendi president njeti ko magoshi
abachumba aba n'abagusi barerire nga erirwe yarure kurunaruku mahano naroje bakaba manduku bari pake kadi nkwaroje manduku atomere ngagenda Kisumu ajikoronji ese president yare koronji erirwe ase pake Museveni yarenge lakini ande momenta abachumbe na wasomeza manduku is a person who went to class namwe akitakisha that is it ekira nuro to kuraburi ngaki ekira mo koroba chori egekora drawing manduku drawing igono buranyo na arenge drawing erda kuringa a substation ya ekokuna gusinga yekora ngayiri omusimo nyamoko n'umusani on kabisa na hano omwampio oyu die yani erekere kendo kigera ko chorwa na nento mpaka eri tware kuri twarenge direction twadatanga a substation go ikebe ikonga patekera kwa kuri mabueria substation takora tiki teyo igona ara gotabange president yana ekero wocha kindly o make sure kwa mentioninga a substation nere gusi Oma dekerere konga igona gusi yakoreke yakuniru because abantu tokomenya ko kurwa bosongo to ande konga torinere we to ande Mombasa to ande Chimaraba ase amangana ye radio we osegetanga kireri mo sana tabe county ya Kisumu ske na kwa Richard Onyoga na kwa no tabanga era ko gani kwa eche baka bosongo ganda go chi Nyamarambe mate go chi moyo tumati ko se nalekana to abasensia na injabo mo sana tani musigete no monto minto na nabe somebody oko imitate as a politics like me nchetimbati kenenga lakini ekitike is not possible it's not possible ngete go chabosonga ganda migori ganda kina teba erirwe tayari achoriko na anda kare arego choru ya kwane tukuru karenga wocha bitu nebinge nyamira ra kune ikonge aso kabata abete gukuna nyamira na into tokaba vera apinga ki nyamira ki akuniru nyamira osina bagusi intuere intugio katwara gukwana tindi kori statement ya senator kikiroki nkobwata na nera ngeringa we must have a sub station because tiama nongote ngakura atware substation pomet otware substation sotik nga intutoma komisi ya substation ikonge erundo kerio kaigo echigo anda sondo it's not possible na into na bantu ige president yana mangana ya moikere na inu abachumbe ba minto inu dange kene kimwar gutinira magurunse momotebi ngagaki president no goje ke karo kina kyo gutanga kukwana ari sto ko kolisi berie so kugwendege na kyo kubata no ikondo tebe ngababusi ba minto there was an error asobocho ogochora mabu esa position nere konge na ndebo ege corneto konya bagusi beito ne binte bimeri beito egere to konya ke no ni chae ya iru Mombasa bwango na bintu binde na binde biro remiro bilinero ya serikali na bona obwagachi binyumba cha for the housing na bona for the housing I think ni ya umachoge chache bwali fari I think ya beire ana chanye igore onya abantu bagoswa baswe na cha igore ri anyari ba masaba I think nero ya beire eri yekerbo nyanchu chiarire na barachigore ebina byebyo and I think rumor acid tari manyete kia stand to be collected na igure nonye no umugabana na babangetenga achamwire nyagitari level 6 a building nera ya beto condemned ya nyangito timezonera ya beto condemned anyerigeri osna nyagitari kende na ande erimata to child mother child anye igore na ande ni mate mugabana simba na mubori osna mente yani equipment sigaria egera bangi na baitu bakonya kero mba kuna bana twara bangi na babere bakura yama kumagena no ndaga kukenyenya I think yasinya gitari ai binabyo binde nebinde no mugabana ara motebi na ensemo ya siasa ro bangi malenza chinde batarenga etare no ekere ya magendo nebwata siasa ino muna bana siasa ngaki mwenyerege hiyaro agento gocha gocha kubagate siasa kubatagore siasa kustibwate siasa enjire yonse na babantu bagukirigire nabona abantu baitumba kirigire tinga singenjo omosike matiangi achane timu yabo ya Kurunga United Opposition eta egakora emirimo yabo na yakorete kagenda that's why president dite gocha na RCBA amangana ali abo rori siasa ane kanisa yarenge asenkura agenda na sasima na yesu kura enda wasasa
ose kero monto ngwerwanera kero mando kuranera e president etegere ime nere yerwanere usine negende tamu yae ngotigare ngetacha in the political yes awago tebego they are not wrong namba ibere rorio ingi to expected e usindi to indi to expected president yari gocha onye taribon ndi ari gocharo eta mapoli anda tanyara ya tanyara ko na the president yes is entitled to come to Gusiland anytime he wants to como suya igorende as much as to keri kisiasa a president ni president yeri papa ko Kenya na ari entitled to gocha any place yes na ndende ere ni manifesto yae and that's why it's working like that manifesto ya bottom up yeah na bona ke ko ara kura rio toto the president tu atwari ujmaga kero montra kwa tenjera ya ko gas na bono ori rio mwaka Mwai Kibaki the late former president tare ku office yar ku work from office ori rio mintouru nere used to do the same lakini era ngo sokaling but you can see now the current president yokorukuri amruto yumusani one era has never tanya ku karan service ngai karan service ya ku work office era ko the fiscal no dio tarira sana iko strategy aye ne policy aye making na bere iko se ko cha kwa ekisi it's not a surprise mama bono digama ndo ido to tebe ken no nyama ndo ngango chare ngacha go kanya bintu biri o United Opposition bajete digato tige rori ruto ngaya taraje atira ingusio chile gracias igon tora kirigiri siasa Ruto is everywhere Ruto tanya go karansa service the whole no 1 month Ruto ko moyo Mombasa o ko moyo Wasigete na igento ken go gusidari exception akarokuligereri gosena magandanya kabakane kwa sorongorwa gusi karokurungwe kana muna gosine bunge ya Bobasi na ko mochkorera kananga ya tigaire sikake semero ya serikali wethira somo jumbe bunge jwa tariko subscribe kuchia serikali na bande ne bunge chinde gocha tere gosine bunge ya Kituru cha South Mata ikikarokinga kibona muna baraiba gusi gochikoligereri kungansa chinde ngaki president nya kabage go balancinga zashinanya kubaga kuna chinse emotions tindi go buy that idea onyanjiro toto na wanjire na bwadrifa yo ko teba nga wasi ati kurmaiga nga because mpunga tar como support tindi go because na tu aso second yani 2022 tu aso nari mpungo obiri aso time ya kabere chibaranjiro chiagendete chiribo basi nchiara ne bare rio weta agana musora yaje soka ogembo ose ya onya ya tenga ke ya rutaro bono go basi atigiru because onye ndiri aternete tegenda na para nere bogerero biri sana kurwari bo sansa iguru timatinga kya sari yaroko ya baron chusi something like that ose nagendrete ari karokwana nyamache otiri igoro eparerie kwanda yachi gosoka nyacheki era kero na ruta so iri ne yende nere ga ego chosoka nyanguso nere ya era that time chiarenge ngakia uru chikagenda bakachikara ego I don't think nga ebintu mbere bitikarte maega nga because aya le abantu ngibatari ko CDF wera because agaro video tar como support CDF ngia kore acha bobasi ekikere ekimanya teneke kikerenge to na keronge na wigo chaba ke county ekimanya tenke ekero ebintu bibekire sepache ngambire byabo basi ko kabiche pati epa echibesa chitikarte national government echikonda chikaunti chiri 15% 85% no chitikatara ruguru ekero kurusi CDF were 2.5% igo chindi chitikarte to ni chinyinge mono chire to the disposal ye president onero wanja kaki ntumege ntuketari ntumege bono koba close nere
nkogera kuri kintu gete onyoro tumire ekina kyo kya advantage yoko bange badata wese birengete nga erichi kuri begete ngebiro bigo ikabikora turwe budget ukabiro bikora bikora Gotindo chinga omuntu naito biringa nga bintu gete mbira konga because he's not supporting the government yani the president no ebi CDF no ere CDF no nanda karo weto basi na boko kwa ndo atanga ki obirio orule iruka chipasa orule buya am tindi mo basi nje are you seeing that mo basi ninje no basi na the same way atokoteba kitutu cha South as my brother Anthony Kibagandi para akera Anthony Kibagandi aso para nera aria koru nyakoe ndagenda baka marani ba uchu watu merana na chabeti ali sagoro kuititi moino ekara Kibagandi aso na ruta aso para iko nyotera era lakini bono yakoreki yes para nera ga uchi nyabururu ali ganyore tarengo njarosu bono ngaki ichare korosu engaki because Anthony Kibagandi ariko egento kere budget ko kakakora ekoro inchi entonta kuirura oko bange no mon oyo tenerete advantage yoko konyora neringa ase chirichira ese disposals ase koboko na boko nyoro kurutere kende ekina gyoka inere advantage akwa commenta obanda pa ge budget ebege tuchubo ekina gito whatever ngaki bono rorio ngirorio ra makore omaide as much as we are living in a democratic country yego Kenya but democracy yeto tenga democracy in America I think that yani nge president bwati chinguru achi nene chiwo tebanga na tebireki imbiro agote na check imbiro agote bagi na check lakini Kenya ga through constitution yetu na ande tari kubwati kumono president bwati all the authorities yetu besejo egote banga ndo na tebire kegende buto tunande I think that igo ekina giyo gotogote byo ndongaki totaragenda chindi cha siasa nini kuragenda urabera nero rataburike birinde bibiri bitatu I think that na bono the first 3 years in James akoba ni James MP the first 3 years kuraba ne mo manenuria nguse bintu pa gego kemia ketato then ma wacha we exercise my democratic right ne decision ya nenga ngusu support yes ekremino mayara korekere ya ekremino ya ekra bantu bakuriri bate bangana omochumba maene mochumba tokorda to bwate lakini o minchere omonto bwate gento he has nothing to lose yeah egento kende ba gekagere ngelinga na chiro ya daraja mbili na bigo egetikia guse stadium akero ngia robiringa ngokanye kukiarenge ngosego ngo expanded as a SK ibwenta kunganyo gose agriculture show whatever ibwenta kunganyo kurwaro na boigo prison gose chera ya Musongo timatinga ero ya nyara ko twara ebirenga issues nyingi timatinga ero ngira nyako boko je kwanira nja gereti from the information I have on Monday na ro mugabana baikaranse ne minister ya defense soipana tuya the following day Tuesday abana jesi bagaje stadium nanje kora bwata information as much as tindi close na Simba mugabana kora bwata information which means ekikara onkomo etikinga kubwati ibintu nebyo nyasa amakonye agende kubwati tetamu isi engakira office igege tingo ja korokorosi nabantu baje korosia nabana cheshi timanyiti osonyorire esako nganya agriculture sochi ekikero kino mugabana Simbura yarese lakini geti egima etekero ngeti ngokora korosukere ekendo kene negeti kiende na kerokyo I think by now se contract ya vera awarded na ro chumugabana nando kurato oeta which means igo igegeti ekyo ngechake egendo na rota prisons ya takere kunganya kuruga egende seito nyali bali asako kuibe na aria but the community refused what do you do na what the powers na ande kero kwa public participation na bantu bange what do you do ko kwa korera uri chiko no uri tuwanje na bali we kero public participation ya korwo abantu bali baka abantu bali rakana nga ntota etimanga na prison gochaga the information I have
but lende itari the reality the information have nyugo mugabana origiria sanga ine information but origiria sanga ali na actually nanda mfera piesa kwa ngaya jiro I would be the beneficiary asinara ko kwa society ko nyagancha ali sobo mate boye igoro lakini asa society ye chikawere mate na gurenga no ana vera sekwando cho igeze ko bero buri mubwana no buri nsabu igobora nkurushye mete ngaga chinyomba aba abazigari bamenyoba igo from that point esa ko nga egwere ngunganyere igo omonto go determine Ekikero is not equally for the president. President kolengana naye gwardenga ne bwate faida isa gocha angena asaka bure mukao kale. Agonye ko ndari, enye ko ndabu. Zinde enseme yede ya ibe na barabu ngakiba ta. Tima think ba rengeretie. I cannot be in a position you once a question you. Tima think ki arengere na ndo kana. But you see now America on the big mwana mintu. Asike tabu yo senye. Ebungo bitana kam abantu bane bago sirasinge jogo tamanya na bora nyori information ya jeto ya rengembe bakaranga te baka budget ko era rubujanga uya bata unga prison yego cha inki buya bwa emborobi no bobe bwa because na iweteri ndegesa mo wakiri geta kwana ngamuta gete kwere cha nini ngai bantu bako makani igo inchere information ya jede na yaro nabe rabembe budget ko value for facility nganki gero patire na ande kene ngiringa ki uboli mubuli wabere ari for long tiba kobe ku unto value put what value bobe ku ngete ga not necessarily prison si digente kebe kwalia ande sometimes back ekaro tu an office na roja bantu bako suggesting KMTC ya gacho and I don't know what happened toji kem disnere kwa gachu benari bagade ya gachu facility nene erabe nande ngakine nande ba suggesting anone university to are plan so many things bono de mai ka goro muguri barabun ki barabe ka serikali ra side because no we serikali wala nande serikali account sino te serikali end na serikali account igo no mugaba na simba ngaki yaro bisi ura rengi kirabe ko yeah na gukoldera nsema mwele tukoligereria nelinga kemo kiabagera kana se ikiige kanene kabisa sobo chubo songo ngelingo mugavana na aleta ebiragita wasichi machine gwetani 50 nomo gwetani 60 equipment echigo chikoro chipara se ward ya wasichi ward ya ochi gwate county ya kisi ward 45 ngolengi noyo bobo muna mumenyibwe ward omumenyibwe county ya kisi na ndo murayo beira se anmona samangana yo boraibwe county no bwate karengere kia uranya kwa gusanga igore boroli bwensi mugima tinje tio lakini bila kitabiro binabiro osina ndekero gutira ucia kiskururo ekorango etanero liari na boko birore binde nabiro litanga na banda itaka tabanga mugara muwe na haki yake mbe as much as intaraba anda de kuro gro abantu ambwa as much as intaraba angana na rati no mugabana let's say that is a good gesture yoko rach machine now the big wali in chira chiu cho colegas nero ntomaiti badinende mugabana ta ko machine atabuati program na chiu cho colega gas jera mata ta tambia mano asugora machine but tibeku into practice as soon as possible because chiachirari chiberari 1 month 2 months 3 months itaraso kurwa chikolegasi then is needless ochileta igona bonara tabanga ki mwabana na kwa retri litanga nimbia mono na njeno momenyo kisi na kora nimbia mono sokora machine but chibeke into practice as quick as possible ntamanyenga ekerba rekorosi budget awe somo MC onare inki mbabegete karba begete budget yokore chi machine mbabegete budget chia maintenance bakabeka chibesa chia mafuta nande bakabeka nande kikere ko service to na service na bintu bindi onya chiro then lende tindo chi problem
yechi machine yechi gotokolemere and they sit long term because nandi machine nabo chikoroka nandi chinya lakini onyo ena bono gokoenda kugura chintetere a chemist ndwade chikoro generic no original is it the machines are original bono go ascertaining an original jere na kero chabe into practice Koligas. toko nyo ja koligas buya 1 month 3 months 1 year then it means nga gabana put good machines but jiko ndabu within 1 month 3 months chabunekire generic Pia bono sana musike apoko ngolenge abono tugukurira egikaro tukoria lero tumaito sikeni giranya kwa komenta as umurigererio rio kurigera ti marogo ya lero karo tuguchikunya kwa tugukura biamono toto mintaso kondangeria no nyerende na gote mutambe nga kwandangeria ro bwati chinsi seine chitete ko less 2 hours to go discuss but then the match we have had in time we have discussed and I want to be categorical on tebenga emission yitenene ne ringa kwandangeria ntebenga etaro yomo ne bwesenga inchena poko yonta gete koteba ngomurayense twakwari ni asencherene ne namaskania manene na ande to expected ebintebenene kurwasure ebintu maede na intuna mwanto na intuna mwanya bantu ntorigeredi classe e president no kogenda iyongo kwanera na nengo kwana ni supporter yao na ande tari tayari kurwesure ige bintu biri western wachire ruo Nyanza baka kwalenga asitu constituencies nyene kisi ekorukwa capsule Omape ya sarengese Omape yare Omape irero alisa kamura kalika agaga choru kama boria manganari igoro ya goro sa ne omobone para o goro sale pass endo tebe para nire kamura kalika mobori muchumboria o tebanga akwane sekegere lakini kera akuno mutu igo which means ya tebi mbadi no yokoro kuchichi batumi obongo na into we expect the same igonta que te va chumbe ba minto plus governor chigabana chosibire ese bantaba to ko bamo I think so bachumbe bons bi kisi na nyamira na bagabana bons chi amangana mochoka amangana buya ebinto bibe buya Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asilikolire nse nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitanki au nabwe kurose chikampani au locks and accessories babwate chichogo se toilets ejo
Sha Ceramics netuka eyueko n'ebintu by'obwagaji au asilikolire nse nkonya bali mirror and cabinets ase babwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingencho au mbabwate chitanki au nabwe kukurwa se chikampani au locks and accessories